Tanuljunk malajálamul. A lecke témája, főzési műveletek. తయారాకుగా. Előkészíteni. పాచకం చేయుగా. Főzni. మురికుగా. Vágni. అరియుగా. Aprítani. స్లైస్ చేయుగా. Szeletelni. తొలికలయుగా. Meghámozni. కడుకుగా. Megmosni. వెల్లతిల్ కడుకుగా. Leöblíteni. ఉణకుగా. Megszárítani. తిలపిక్కుగా. Forralni. వరకుగా. Sütni. బేకి చేయుగా. Sütőben sütni. గ్రిల్ చేయుగా. Grillezni. ఆవిల్ వేవికుగా. Párolni. ఇలకుగా. Kevergetni. కలెకుగా. Összekeverni. ఒరికుగా. Önteni. చేర్కుగా. Hozzáadni. చూడాకుగా. Melegíteni. తనుపిక్కుగా. Lehűteni. విలంబుగా. Tálalni. రుచి నోకుగా. Megkóstolni. మసాలా చేర్కుగా. Fűszerezni. వెల్లం వెట్టికుగా. Leszűrni. మూడుగా. Letakarni. వరకుగా. తయారాకుగా. తిలపిక్కుగా. Szeretné örökre megjegyezni ezeket a szavakat? Látogasson el a flashcarsluna.com oldalra, és gyakorolja ezt és több ezer más paklit teljesen ingyen. Link a leírásban.